Amdangdém supak Hello Mising agom, appíng kumríksudung ngok Surok Vlog YouTube channel so. Odokké nolu thumbnail kala kinkangai bo silo ngok video sé kapé ji. Okay guys, ngolu silo video sém mane bonaidung ngo, Jonai Science College tok gíye adoroni hoba patidung bulukké silo. Okay, émpila mane ngo supak gíye yummari kabong, 3 baji 39 kabong, 4 baji kílídok ilpi gíla mobomyébong émda, odokké 7 baji, 7 bajodopé iyé émda, émpila ngolu lomna gíyébong. Odokké guys, silok video sém nolu skip mapé last tok kabilangka. Odokké séko séko supak lokké subscribe mapé duji, bulukom subscribe bilang. Odokké guys, anupé gíané kídíng subscribe bilang. Odokké guys, ngok video sém silo skip mapé last tok kabilangka. So finally Science College tok gítakko ngolu, odokké gínamdém video latoma guys, odokké gel katona ngoluk mébomsunam tatpo dadanpé Oimoné Bayo Pegu bo gan moldung, mojapé gan mane oini toma moldung. Odokké guys, oini dém sé majok talik polai guys. Okay. এই চংটো একচুৱেলি আমাৰ লাইফটো অকণমান হ'লেও টাচ কৰে। সঁচা কথা। जीने की है बस चार दिन, बाकी सब बेकार दिन। चलो। Siyum ríksito Jonai Science College so adoroni hoba so mane busin gídung, songkapé gídungné. Mane koyo songkabo, odokké supak songkap ngolukké Bayo kai bo gan moldung. Jonai so édíbarko gíkítakbon édém lubito. Nai, siloko sé first time né? Jonai so first mane. Odokké ngok channel sok légapé okai oko lulíkté. Surag Vlog. Thank you dei, thank you. Odokké guys, supak Dipanjali mém nolu émpé kabék dupé, Dipanjali Pangé bí supak bí moyé, odokké lé lamkuk dangné kílé dé Lébang film dok légapé promotion ikol gídung sé, Adoroniyo Sobha sok joriyote bulu promotion inam légang gídung guys, odokké supak sé ngoluk ajon kílé soldung. Last do skip mapé kabilangka guys. আপোনাৰ flash light দে। জ্বলাই দে। Flash light আছে নে? বঢ়িয়া।